avula umlomo wakho uthandaze egameni likaJesu, ubize igama likaJesu. Come on, call upon the name of Jesus. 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 Blessed is he who comes in the name of God. Blessed is he who comes in the name of our Lord. Ikamana keli kaba likumposogo onamaka abalungileyo abalekela kuyo asinde ebusuku nje sibiza lona siphakamisa lona igama lakhe. Bathemba inqwelo zokulwa abanye, bathemba amahashe abanye, kodwa thina sithemba igama likaYehova uThixo wethu, Baba wethu ogcwele. We call upon your name, for your name is a stronghold, your name is a strong tower, the righteous run unto it. Baba wethu onamandla onke, ngalo iyathula imimoya, ngalo ziyathula izakhwithi, ngalo ulwandle luyazona. Igama likaJesu linamandla. Right now we call upon the name of Jesus. We bind every demon, we bind every power. Sibopha lobuhlobo lwemimoya engendawo, siyalibopha by the authority of the name of Jesus. Egameni likaJesu waseNazaretha, sithulisa inkolo emkhathini esibhakabhakeni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. The wicked spirit siyazibhayida, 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 siyazibhayida. Sifana imisinga yabathakathi, sifana inethiwekhi zama-Satanist. Right now ngegama likaJesu basanda kaparabasataya ilabakosata pakorabasata ilababababosata korapakasata paya ropokosata namasata kusata pakarabasataya kosata pakasataya. Come on, pray, pray, pray. Angena mthandazo bizigama likaJesu, bizigama likaJesu, bizigama likaJesu, bizigama likaJesu, bizigama likaJesu. Kosata pakarabasatelaba. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ipishu lake noma sihamba sisenyameni kodwa esiphuma naso Nkosi, asisizwe senyama zezikamoya zinamandla kuThixo, ziyadinisa igama. Come on, come on, come on, folks, come on. Usata pakarabasataya inamakosatapaya korapakasata. For our weapons are not carnal but almighty. Usande pakarabaya kurabasatapaya kosataya. Power, power, power.
Jesus. As a sign of worship. Yana mandele kosandela kona mandele Messiah. Utwele noshele tronina kuna pagate. Utwele noshele pagate wekeropi. Ebe kona ni wake mutausi ni mani. Apasheli kona mutweli kasimulo. Izitalo apapi wake. Kama pigo matandate. Kama mimi sifalu bruso. Kama mimi sifiki nyawe. Kama mimi siapapazela. Situtwele. Utwele. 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 Fulu mlomo wako and worship him. Don't fight now. Worship him. Worship him. Worship him. Mome. Utwele. Ageko jenaye. Ageko fananaye.
sataya. Kuna maseta paya. We worship you. We worship you. Sinasuba sipeleke. Asisuka buwe. Kona masopila. Atola danabuwe. We worship you. I said Hibretaba. I said Hibretaba. I said Hibretaba. We are Nala. As it to me sweat is like Israel. To me saga. Kosande la Maya. Korababa Sunday. Kelebrende Kosatalama. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Korababa Sunday. Selemendele Mosa. Korababa Sunday. Korababa Sunday. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 We love you. We love you. We love you. We love you, Jesus. We love you. Thou art welcome in this place. I'm going to be in a party with you. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Holy Spirit. Spirit of the living God. Spirit of the living God. Thou art worthy. Thou art worthy. Thou art worthy. Rababa rababo shandere bebosi. Thou art worthy. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. You can be seated in the presence of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Hallelujah. Acknowledge your presence, Part Great. Yes, Jesus. You are welcome in our midst. My God, my Jesus. My God, my Jesus. You're most welcome. Hallelujah. Have your way. Have your way. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. We appreciate your presence. We appreciate. Thank you, Holy Spirit. Hey.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Hallelujah. Hallelujah. We are casting suffer. Jesus. Yes. Unakumbonge nawe bayete Nana unyusizu lakho nje phakame utho umncome umbongo siyabonga. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Yes. Who you know. That is who he is. My God, my Jesus. Sizabuye. Worship him. Don't be embarrassed to worship him. Yes. Shanda mandele bedorobo oshandia. I see his glory. I see his power. Holy Spirit, this is a revival.
Masangweni yake ngokubulela na sema kusilia Philippians chapter number 3. Philippians chapter number 3. The Bible says in the book of Acts chapter number 2, babehleli in the upper room praying and praising, bethandaza, benqula, bekhonza, and the Bible suddenly ngesaquphe kwavakala isandi esinjengomoya ovuthuzayo. There was a sound of a mighty rushing wind. Sangena sayizalisa indlu. Amen. Ithi Bible after that kwabonakala ilwimi zomlilo ezabekayo, flames of fire. Ithi Bible kwa iflame yahlala phezu komuntu ngamnye owayekhona. Wayethome ngaphambili abone ake bajonga, abone umuntu phezu kwakhe kunelahle, kunelangabe lomlilo. Nomnye xa kejonga omnye ubone ilangabe lomlilo phezu komnye. Umoya oyingcwele filled the room. So ukukhonza ayiyo religion, but sikhonza uThixo khona
sikhonza uThixo ngumoya oyingcwele, sikhonza uThixo obonakalayo omanifestayo phakathi kwethu xa sihlangene. Hallelujah. Anokukhonza akusiko ka MC, akusiko ka Mshumayeli, but ukukhonza sizokhonza uThixo. So in the presence of God, ebukhoneni bukaThixo, as uThixo ekuphefumulisa, funeka uvumele ukuphefumula nokumuvwa uThixo. Don't be weak uba nome ngaphambili, uThixo ngaphezulu komshumayeli. So when God is here and we embrace His presence, we feel His presence, we enjoy His presence, that is enough. That is what we have came to do. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So iyo ke lonto okuthiwa ukukhonza, ukubambana naye, uku-embrace i-presence yakhe, umoya oyingcwele. Hallelujah. Masifunde ke apha ku-Philippians chapter number 3. Lo muntu osizisela amanzi ngoba uyi-Friday special security. Bagogo amanzi ngekho. Ayeza tata. Ndicinga sekotini. Xa sikhonza abathandekayo, we pray, siyathandaza. Ukuthandaza into yethu. Xa sihlangene apha, kakhulukazi naxa uzihlalele phaa kwakho ekhaya, you must pray a lot. Learn to pray, because the Bible siyitempile kaThixo apha hlala khona. Itempile yindawo yemithandazo, indawo yokuthandaza. That is why abantu abanoJesu, abanomoya oyingcwele, they are the praying people, because bayitempile. Amen. So ke yindawo yokuthandaza. You must learn amongst phakathi kwento ezibalulekileyo nezi basics uba uzawuhamba noThixo ibakala elide okanye forever. Funeka ube kanti uyakwazi ukuthandaza, funeka ube kanti uyathandaza, because enye indlela yoku-appreciate, yoku-appropriate umoya oyingcwele empilweni yakho, yoku-engage umoya oyingcwele, it is by prayer. So xa uthandaza, xa usindisiwe, kumele uba uthandaze, kumele uba uthandaze, because ukuthandaza yinto yabantu abasindisiweyo, yinto yabantu abane-relationship noThixo. You must pray, you must pray always, you must pray, you must pray always. Funeka uhlale uthandaza, singabantu bokuthandaza, because xa usindisiwe wesehlukile nabantu abajoyine icawe. Right? Icawe bezikhona vele lapha eNew Bright, but go, this is not icawe, yicawe le. But we ubizelwe kwi-relationship with God. In a relationship there is communication. Xa ungasa-communicate kwi-relationship, yazibuyaphela lo relationship. Ubu-healthy, ukuphila nokomelela kwe-relationship buteste phaa kwi-communication. If i-communication i-poor, yazi uba lo relationship ayizulasta okanye lo relationship i-poor. So ukuthandaza ke, it is a way of communing with God, because ngoku sisebudlelwaneni, we are in the relationship. Asijoyinanga cawe apho, but singabantwana bakaThixo ngoku, sizindlalifa zezulu. Amen. Sihosta uThixo apha ngaphakathi kwethu, ulapha ngaphakathi, ulapha kuthi. Izolo hapa besifunda khona ku-16 John chapter number 14 verse 17, 18, ithi he will be with you and he will be in you. He is with us and he is in us. That is why we ought always to pray. So wafika uYesu, efika emhlabeni uYesu, eqala ukushumayela, ufika i-concept ye-prayer ikhona, kudala yabakhona i-subject ye-prayer. Abantu ufika bethandaza, but bethandaza wrong. Bethandaza amiss, bethandaza umthandazo ongena results, kube ngathi angekho uThixo, kube ngathi lo Thixo okuthandaza kuye ngunodoli, into engekhona, because uThixo ukhona. And in our time
time we have the Holy Spirit. The Holy Spirit is not the winds, but the Holy Spirit is a person. He can feel, he can be grieved, he can be quenched, he can be excited, he can be happy. Uyakwazi umvisa kabuhlungu abebuhlungu, uyakwazi umvisa kamnandi ancome ave kamnandi. Because he is a person, he talks with you, he guides you, he's real. So uJesu fika iconcept yokuthandaza ikhona, but beyenza isicawe, beyenza isi-religion ezindlini zokuqhuba because ngesikhathi uYesu ezalwa zazikhona icawe. Icawe uYesu ezalwa efika uYesu icawe ezindala kakhulu ezalwa uYesu icawe zazikhona, but still zikhona icawe abantu bengenayo i-connection noThixo, bengenayo i-relationship noThixo. Then wafika uYesu wakhula, waqala iministry yakhe, wakhetha abafundi bakhe. Wathi seke bakhethile abafundi bakhe behamba naye, xa bemjonga babona uba no one, le ndoda le yenza izinto ezehlukileyo, yenza into ezinomehluko ezingafani ezenziwe ngabanye abefundisi, ezingenziwa ngabantu phaqa. And then bam-observe nje babehamba naye, bamfunda, babona uba no, i-secret yalo mntu kukuthandaza. What no imfihlelo yalo tata kukuthandaza. Baziphixe. And then Luke chapter 11. Awufunda from verse 1. Ithi iBhayibhile bathi abafundi bakhe, Nkosi sifundise ukuthandaza. Teach us to pray. Why besithi sifundise ukuthandaza bengathi uba sifundise ukuhamba phezu kwamanzi? Because bambone ehamba phezu kwamanzi, bambone evusa abafile, bambone eshumayela, bambone teacher efundisa, but bangathi sifundise ukufundisa, sifundise ukukhupha amadimoni, sifundise ukuhamba phezu kwamanzi, bathi sifundise ukuthandaza. Because babembonile uYesu uba every time wayinamaxesha uba ahamba yothandaza yedwa, ahlale entabeni yedwa athandaze, akahlalanga yedwa. In a way uhleli notata wakhe uThixo, athethe noThixo wakhe, and they would observe baqaphela uba every time esuka uyothandaza uvusa umuntu ofileyo, every time esuka uyothandaza kuphuma amadimoni ebantwini adibana nawo, every time esuka uyothandaza uhamba phezu kwamanzi, every time esuka uyothandaza kuba khona imangaliso. So there is always a miracle connected to prayer. Prayer inento eyenzayo, prayer inento eyenzayo. So imimangaliso yethu si-orchestrate, siyipheka, siyenza ekuthandazeni. We are the people of prayer. Bathi ke ngokubona sifundise ukuthandaza, bathi no, asifuna ukukhupha amadimoni kodwa sifuna the source, sifuna apha amandla akho athatha khona. Ya sifuna sifundise lento kuyimfihlelo yakho. Bathi teach us how to pray. Kuthatha abantu abadala bethandaza, kudala abantu bethandaza, but baqaphela uba no, besingakwazi ukuthandaza, and then wabafundisa uYesu. Unfortunately nangoku lento uYesu wayifundisa, efundisa abantu be-religion, yabhalwa apha eBhayibhileni, nabayifunda ngoku basayitolika isi-religion, ingabanikezi imiphumela, ingabanikezi benefits, because bathatha the same prayer bawenza isiqengcelezo. Most of us kunesiwenze esikolweni umthandazo wenkosi. Family it has been a culture, a religion in most of families. Kuyacula bawethu osemazulwini, nasezitawe xa kuvula inkonzo kucula bawethu osemazulwini, kuyathandaza, but they don't have the actual revelation and meaning uba ithetha ukuthini lento. Ngoba uYesu uthetha into ngathi bathi bayakuye bathi sifundise ukuthandaza, uthi xa nithandaza ayithini bawethu ongayithanda ngamacaweni yena, bawethu osezulwini. But bayicula ne-versions. But ngesikhathi esiemaxebele there is something deep ngala mthandazo. And ukungafumana i-revelation ngala mthandazo soze uphinde uyeke ukuthandaza. Wayebafundisa uba wathi xa beqala uthi xa nithanda kasukuba nithandaza ayithini, bawo wethu, our Father who art in heaven. So wayesithi kubo indaba yokuthandaza, it's not for everyone, but ngeyabantu
notata osezulwini. So indaba yokuthandaza ngeyabantu uthi bangutata kubo. So before uthandaze kuye, you must be a child. Kufuneka ube ngumntwana kaThixo, kufuneka ube uzelwe ngokutsha. So le nto yokuthandaza yabantu abazelwe ngokutsha ithetha about a relationship. Njengoba esithi thini bawethu osezulwini ucacisa the horizontal, is it vertical? Yes, vertical relationship. It talks about a vertical relationship. Iba nobuhlobo naye, iba nobudlelwane na before ungqaba ukuthandaza bawowethu osemazulwini. So wayebaxelela ukuthi le nto yokuthandaza ngeyabantu abanobudlelwane nobawo osemazulwini. Then number 2 uthi malingcwaliswa igama lakho. Hallowed be your name. Maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Le nto yokuthandaza number 1 bawowethu osezulwini ngeyabantu abanobudlelwane nobawo osezulwini. Number 2 ngeyabantu abasebungcweleni. Kake hallowed be. Prayer is not for everyone. Now see requirements of prayer. You must have a relationship with the Father. Number 2, you must be holy. So hallowed be thy name. You can't pray if you can't hallow his name. You can't pray and then it's a matter of kingdom. So you must understand the kingdom matters. You must have the kingdom mentality. You must have ingqondo yobukumkani. Hayi ingqondo yabantu becawa. Lento yokuthandaza into yobukumkani ayonto ye-selfish. So uthi ubukumkani bakho mawufike uthi ke bona intando yakho mayenzi emazulwini njengoba isenziwe emhlabeni. So indaba yokuthandaza yinto yokunavigata, yoku-orchestrate intando, yinto yokwakha intando kathi not intando yakho. So ukuthandaza kunento okwenza nawe. Sayicacisa ngenye imingeni ngikholele kuba nithandazela nina. But ukuthandaza kunento okwenza ne-kingdom. Number 1, kunento okwenza nabantu abanobudlelwane noThixo, kunento okwenza nabantu aba-righteous, abangcwele, kunento okwenza nabantu bobukumkani, kunento okwenza nabantu bentando. Because prayer it's for to seek the will of God, not your will. The reason ugula wena ufuna iwili yakho kuThixo, ufuna intando, kuthi intando yakho mayenziwe, hayi intando kabulawa, hayi intando ye-Assemblies of God, intando yakho. So if we are was ufumana intando kaThixo, then you can pray. That's why udini uthandaza 2 minutes udini. Because awuyazi intando. Ngeke uthandaza 2 minutes uyazi intando. Intando kaThixo, we can write pages and books about the will of God. So awunothi awukwazi ukuthandaza kodwa uyayazi intando. And then after that uthi siphe namhlanje. Did you hear that? Uthi give us today our daily bread. We introduce bread after the kingdom and after the will. So before thandazeni bread, thandazeni kingdom, the will. Then the bread ilandele. The problem yakho uqala awucinga ngomthandazo ucinga ngesonke, uhlelo uthandazela usonke. Umthanda isonke asisegqibeleni. Into yokuqala i-relationship yakho noThixo. Into yesibili bubungcwele. Into yesithathu bubukumkani. Into yesine yintando. Have you discovered the will of God? 50 years usenza wena. So uyayazi intando kaThixo. Ngobomi bakho ke singakusuphi sibuzo ba nge-New Bride, ngebhayi, nge-Eastern Cape, nawe sibuzo sakho. What is the will of God about your life? What is the purpose of God about your life? So before afake indaba yesonke, ngoba once wafaka isonke ikingdom ingekabikho, maye waste yodwa. Once wafaka isonke, abantu abatyebisa bona, abantu abaphilela bona, abantu abanyolukuleyo, abantu abagreedy, because uthole isonka engekayitholi ikingdom, engekayitholi intando kaThixo. Gezela abantu ngesonka, thuka abantu ngobe nesonka, ube ngupenina, tholi isonka before utholi ikingdom. Isonka it's everything, i-resources, i-blessing, everything material. Isonka sithetha loo nto. So inkosi ukuthola isonka ungekayitholi ikingdom, inkosi ukuthola isonka ungekayazi will kaThixo. And
ufika and after kufika isonka iyatshintsha language sixolele izono zethu ngoba every time kuba khona isonka isono siba khona isono safika egadini yasekedeni ngokutya isawa lahluzibula bakhe ngokutya. So if apha kukhona isonka, you must know there will be a need to repent. Zange kuthethwe into ngokurepenta uqala kuba wethu semazulwini mangcwalisa igama lakho ubukumkani intando yakho. Once bafika isonka, after isonka uthi uThixo sixolele izono zethu ngoba uyayazi uba once that introduce isonka sizawuba khona isono. Abantu bayabulalana benzelana amayelenqe bayathengisana emisebenzini kuluywe izikhundla imikhuba yesonka yonke le. Abantu bayathakathana ngenxa yeposition imikhuba yesonka. Abantu balwela ipost imikhuba yesonka. Wayayazi uThixo uba once bafika isonka bazawuhululeka abantu bazawumosheka abantu introduce isonka then uthi sixolele izono zethu sixolele izono zethu. Once bafika isonka abantu bathi bethandana kuske kuswele kumzali kuliwe ngewili sonka kuthi ku-right once kwafika imali abantu kuthi ku-right once kwaphuma ithenda xa selwana abantu badubulana sisonke imikhuba yesonka. So uThixo knew it uba no once bafaka isonka sobakhona isonka isixolele izono. Even ke ngoku biologically once watya ukutya once watya kulula lwenyama ifuna isonka. So there is a relationship between isonka nesono. There's a relationship between isonka and sono. So okay, wasibuya pesomensile wamthandazo ke into abantu abane-relationship. The reason uyesayibafundisa is because babethandaza bona befundiswe ngabafarisi. Abafarisi babengabantu abathanda uma esitratweni bakhwaze benze imilembelembe bafuna ukubonwa engathi banoThixo omkhulu babe bengenayo bafuna uvele engathi bangcwele babe bengekho ngcwele. So ayonto ukuziveza ayonto ukuzenza ngcwele ayonto ukuzenza bhetele but umthandazo it's an issue of the relationship. Indlela ithule yokuthandana noThixo. So abantu abamthandayo uThixo. That's why ke ayibafundisa ukuthandaza. Sifundise wale othandaza ngalo mindset uzawuthandaza right because umthandazo uzokwenza number 1 into ozoyenza umthandazo uzawuphuhlisa uzawuintensify uzakwenza i-relationship yakho noThixo ibe strong every time. If you pray with this attitude every time uphuma emthandazweni uphuma i-relationship yakho strong noThixo. Number 2 uphuma ukhona ufumane ubungcwele ungcwalisiwe. But then grace kaThixo hayi ngoba wenze kakuhle imesi ungcwaliso. Number 3 uphuma understand something about kingdom. Ingqondo yakho yaqhaqhela yavuleka ngobukumkani. Number 3 uphuma understand something about the will of God. The will of God. Amen. Njalo ke nesonka kodwa isonka into okugqibela ukuthandaza ayonto okucela isonka. Ukuthandaza into owenza i-relationship noThixo. Ukuthandaza into okungcwalisa wena kuquka ungcwele ube ngcwele. Ukuthandaza into okufumana ubukumkani. Sebona bathandeka masifunde le verse Philippians chapter number 3 verse 7. What was it? Philippians chapter 3 verse number 7. Ndisuke zona ezo zinto zabe yinzuzo kum. Zona ezo ndazibalela ekuthini ziyixhwaleko ngenxa kaKristu. Repeat the verse. Ndisuke zona ezo zinto zabe ziyinzuzo kum. Ezabe ziyinzuzo. Into ebeziyinzuzo kum. Zona ezo ndazibalela ekuthini ziyixhwaleko ngenxa kaKristu. Ndisuke ndazibalela ekuthini ziyixhwaleko ngenxa kaKristu. Ewe. Okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekutheni ziyixhwaleko.
okunene into zonke ndisuke ndizibalele kutheni ziyinxwaleko ngenxa yokongama bokumazi ubani uKristu uYesu as inkosi yami. Then for John mazophila ubuye apho uphila uyifunda. John chapter 3 verse number 8. I want us to be quick and pray tonight. John 3 verse number 8. 3:3. No, John 3:3. Konto qala banathi aphetheleni namhlanje. Yathi ikhona esingayenzanga badla kwamkelwa ngoku. Bantu xa engekho kanti mabhuna sibamkela. Uyaqala uzophamisa isandla. Ayindlela nazi nje ezingasemva. Umnyama kanti ngiboni manje inyama. Vela ngene. No. Yes. Welcome. God bless you. Verse 3. John chapter 3 verse 3. Waphendula uYesu wathi kuye, Inene ndithi kuwe, ukuba akathanga umuntu azalwe ngokutsha. Uthi uYesu kubo ndithi kubo inene ndithi kuwe uba akathanga umuntu azalwe ngokutsha. Akanakububona ubukumkani bukaThixo. You can never see the kingdom. Akanakububona ubukumkani bukaThixo. Ukuba umuntu, yes mzofunda ku verse 5 ke ngahlala phansi. Ithi iBhayibhile ukuba umuntu akathanga azalwe ngokutsha akanakububona ubukumkani bukaThixo. Njengoba silapha nje sizelwe ngokutsha. We are in the kingdom of God. We kingdom kaThixo. Into yokuqala ejongwayo uba ngaba uzelwe okanye uve kukhala iziginci wazojayiva wangazalwa ngokutsha. Uba uze ngalo hlobo usententeni awukho ubukumkani. Ngoba phakathi kwethu kunabantu abasebukumkanini bukaThixo, kube khona abanje abaphelela phetenteni. Noba silapha kule ntente sonke, but uba awuzange uzalwe ngokutsha, apha ufika umfundisi omkhulu wabaJuda uNicodemus. Ithi iBhayibhile wathula wamjonga uYesu esumayele efundisa senze imimangaliso, abantu bagoquka bazinikela kuYesu. Then wayibukela lento emini uNikodima, wabiza uYesu abantu abafuna ukuzinikela beza. Akeza uNikodima emini ngoba wayengumfundisi wabo. Kwenzeka isimanga, abantu bahamba baguquka bazinikela kuYesu, basiya umfundisi wabo ebekudala behleli nabo balandela uYesu ngoba kwakukhona into ababeyiva kuYesu, kwakukhona amandla ababewava kuYesu, because there is something different about Jesus. uJesu akafani nabantu balomhlaba. uJesu akafani akanguye umuntu. uJesu akayonkwenkwe kaMaria. uJesu akangomJuda, but uJesu nguThixo, uphethe ubuthixo bakhe. Lapho kukhona uJesu kukhona ubuthixo bakhe. Nam njengoba ngihlangene noJesu andisengomntu phaka. Noba abantu abayiboni loo nto, noba abantu abayivumi loo nto, nam noba ndiyiboni loo nto, kodwa uSathane uba besinombiza sim-interviewe simbuze uba Satan, what do you see in me? Uzawuxelela uba I see the Lion of Judah. Uzawuxelela uba I see the blazing fire. Uzawuxelela uba I see the glory of God. That is what the devil see. Ile nto Satan ayibonayo. Akebona abantu abazelwe ngokutsha, ubona ingonyama. Sometimes abona imfana, sometimes abona umlilo, sometimes abona inkazimulo, abona ubuqaqawuli bukaThixo. But every time uSathana esa ilihlo lakhe emntwaneni kaThixo, akabona into angayidivowa, akabona isisebo sakhe. But akebona umuntu phaka ongenayo uYesu, umuntu ongasindiswanga, uSathane ubona into angayikhwenga. So I am not normal because I have Jesus in me. So uYesu esahambe emhlabeni wabona uNikodima, wathi uNikodima lo muntu akafani nathi. Waqala uMahameda kuNikodima
ebusuku wathi Rabbi siyabona uba wena ungumfundisi ovele ezulwini ngoba akekho umuntu ongenza ezi zinto ozenzayo kanti akaveli kuThixo ngoba there are things ezazenza uJesu abe namahluko. That is why nabantu abamkela uYesu kuba khona izinto ezingumahluko phakathi kwabo empilweni yabo noma siphila phakathi kwabantu, but there will be always signs. Kuzawuhlala kukhona izinto ezingumqondiso nezingumangaliso ezisahlulayo phakathi kwabantu bezwe kuba xa sowuzelwe ngokutsha, xa sowuzinikele. That's why iBhayibhile isithi uba umuntu kuKristu usisidalwa esitsha, uthi into ezidala zidlule, ithi bonani ke zonke into zakhe zisuke zabantsha ngoba umuntu ohlangene noJesu uba nomehluko phakathi kwabantu. Ithi iBhayibhile uNikodimo wayivuma lento wathi awufani nabanye abefundisi. Siyaqonda uba phakathi kwabefundisi kuthetha umfundisi u-acknowledge omnye umfundisi uthi hayi awufani nathi, ingathi thina singaba semhlabeni kodwa wena ungowasezulwini ngoba kunento awayezenza ezingenziwa ngabanye abefundisi. Wathi uJesu xa kemphendula suba nengxaki Nikodima nento endizenzayo ya ngoba uNikodima wayebona ephakamisa abantu kwi-wheelchair, wayebona uJesu ekhupha amadimoni, wayebona uJesu ehamba phezu kwamanzi, wayebona uJesu ekhalimela imimoya. Wathi suwathuswa yiloo nto, ingaba uzelwe na, ingaba uzelwe ngoba into uYesu ayikhathalele kukuba abantu bazalwe ngokutsha. So xa kephendula apha kuchapter verse 3 uthi unless a man is born again cannot see the kingdom of God. Ngoba ubukumkani bukaThixo awuboni ngobukhulu uba uwethu osemazulwini lo bendithetha ngaye apha kodwa ungenabo ubudlelwane. I-kingdom kaThixo asiyiboni ngobotata bethu noma ungazalwa ngumfundisi ngeke ububone ubukumkani kubuzelwe ngumfundisi. Noma unganecawa ehambayo ngeke awaziwa kwi-kingdom, waziwe ecaweni yakho. Noma unganikele ecaweni ude unxityiswe ibhatyi awaziwa kwi-kingdom. Kwi-kingdom akwaziwa abantu banxiba ibhatyi, akwaziwa abantu banxiba ootayi nootsolophonye. Kwi-kingdom kujonga uba are you born again, ingaba uzelwe na ngokutsha. That's why uJesu emphasize Nikodima, you must be born again. Kwi-kingdom akujonga abantu esijayiva na, singajayiva sonke xa kujayiva, singanikela sonke xa kunikela, sizothandazelwa sonke xa kuthandaza, kodwa ingaba uzelwe na ngokutsha ngoba unless you are born, ukuba uthanda uzalwe ngokutsha ngeke ububone ubukumkani bukaThixo. So apho Yesu uthetha into profound uthi ngeke ububone unless you are born again, cannot see the kingdom. Full verse 5. Verse 5. Waphendula uYesu wathi, Imene, ndithi kuwe, ukuba umuntu akathandya azalwe ngamanzi nangumoya, nawe uwatshintsha akanakungena ebukumkanini bukaThixo. Can you mark the difference, class? Yeah. Siyavumela verse 3 no verse 5. Go verse 3 uthi unless you are born again ngeke uthi no ubone apha ku verse 5 uthi unless uzalwe ngamanzi nangomoya ngeke uthi ngeke ungene. So verse 3 awumamkela uYesu unikwa i-license yoba uyongena unegunya umntwana wakhe, but there are chances ungangangeni. So xa uya kwa-traffic wenza i-learners, wenza i-license, ayithethi kunemoto but ayi-qualify drive, but ayikwenza ukwenza loo nto nemoto. Awuzimana moto kuba une-license nalaba abaninzi abantu abane-license.
imoto license isininzi lo muntu udriver qualified driver but uba ne-license akwenzi ube nemoto uba nemoto is something else. Yes, you qualified but awunamoto. So when you are born again wamke kuYesu usendleleni home to the kingdom. Into okufuneka yenzeke ngoku uverse 5. Uverse 5 leyakufaka ezi zinto zixhomekeke kuwe ukusuka kuverse 4 verse 3 ukuya kuverse 5. Kwabanye zingenzeka ngosuku olu-1, kwabanye ngosuku ezimbili, kwabanye ngeminyaka, kwabanye ade ayofe ngaqinanga. Kulapho uYesu aphinda athi ayibaboboka bathi Nkosi Nkosi. Uthi abanye bazothi Nkosi sakhupha abadimoni, Nkosi sasingotsheledi, Nkosi sasinikele, athi hambani. No, akathi uba ndinazi, uthi zange ndanazi. There's another thing that was azange ndakwazi. But no sashumayela. So you must make sure ukuthi uyangena kwi-kingdom. Njengoba so the reason awusindiswa apha sisithi thandaza njengoba besitsho, sithi khonza, sithi funda iBhayibheli, sithi ncina, sithi mamela umoya oyingcwele ethetha nawe. Kube ezinye izinto azothethwa sithi zawuthethwa ngokwengcwele. So yonke loo nto iku-asharishe, ikuphushela uba ngena. Ewe ngoku ngumntwana une-license but ke ngongena ke ngoku. Get the vehicle and start the action. So ngena ke ngoku, ngena kwi-kingdom, ngena kwi-kingdom. Kukhona abantu abayebabaneliswa baphela ku-verse 3 baziphakamisa isandla but zange balunge. So into eyenzakalayo ke ku-verse 5 uyalungiswa. Ku-verse 5 uyazalwa. Ithi ke ngoku uba uthanda wazalwa ngamanzi, imbili into pha. Uyazalwa ngamanzi uzalwe nangumoya. Amanzi pha athetha ngawo uYesu ngalazo kuhlamba, which is ilizwi likaThixo. Ngoba ku-Efese chapter 5 verse number 25 kwehla ithi iBhayibheli uThixo uyalihlamba ibandla ngamanzi alilizwi lakhe. So kumele ilizwi likuhlambe njengoba ethi unless you are born by the waters, kumele uhlanjwe lilizwi, kumele ufake izwi likaThixo apha engqondweni yakho. That's why sithi funda izwi, faka izwi. That's why sithi zapha naxa usolapha asizubalisa ngeendawo zethu, hayi asizuthetha ngeprogram yekaa, sifuna ufaka izwi so that ilizwi likuasharishe, likufake kukumkanini, likuhlambe. Ngoba izwi likaThixo lilo lihlamba inhliziyo yomntu, lilo lihlukanisa umntu nezono zakhe, lilo ligweba ingcingane. Uthi liyahlaba lohlukanisa umongo namathambo, umoya nomphefumulo, lilihlele lihlangothi mbi. Sithembe lona, lilo linamandla. Izwi likaThixo lingamanzi. Uthi ke apha uJesu, unless you are born by the water, uba uthanda uzalwe ngamanzi, kumele uzalwe ngamanzi. Kumele amanzi akuhlambe. Lamanzi lilizwi likaThixo, kumele likuhlambe ilizwi. Kumele kube nento ezimele ukulahlisa zona ilizwi likaThixo. That's why uPaul phaa kuFilipi chapter 3 verse 7 and 8 ethi yonke into ebikade inzuzo ndiyibalele ukuthi yinxwaleko. Zithi iBhayibhile ezinye ndiyibalele ukuthi yinkunkulu. Ezi zinto ebezinzuzo athetha ngazo uPaul athi uzilahlile. Ithi isizulu ndasishaya undiva ngenxa kaKristu. Ngoba xa sowuhlanjwa lilizwi, uzongena kukumkanini. Akungeni nabani, kuyalahlwa. Awuxelelwa ngabantu balahla, kodwa uxelela lilizwi, uxelelwa ngumoya ngaphakathi kwakho athi lahla. Ngoba isango limxinwa, akungeni nemithwalo, ungena wedwa, ukhaphulula. So izwi likaThixo liyaskena, siskene, liphaka into ezingafuneki nezifihlakeleyo.
yonke into ebezinzuzo ebesithi zibalulekile. uPaul kwicase yakhe wayengumJuda, wayengothile kumaJuda uba wayezalwe emaXhoseni, njengoba abantu beqoka besithi inkolo kaKristu inkolo yamaJuda bayaxoka. Why uPaul ethi into ebezinzuzo ndazilahla? Uthetha ngento zobuJuda, uthetha ngamagunya namalungelo enkolo, i-customs zobuJuda. Ngoba uPaul wayengumntu othile, ubengumntu wamaXhosa, esothele inhlabi kwifemeli yakhe, walahla umkhonto, walandela uKristu. Uthi uPaul into ebezinzuzo, into ebezindenziwa ndihloniphele phakathi kwamadoda emhlathi, ndikhotshele izandla, zonke ezo zinto ndazilahla ngenxa kaKristu. Ngoba le nto esiyishumayela iyalahlisa amandla ayo. Asiwaboni xa kuphila abantu, amandla ayo angaphelelanga ekuphakamiseni izilwane, amandla ayo siwavuma kahle. Asibona amantombazana elahla abafana, sibona amakhwenkwe elahla amankazana, sibona otata besima ikhipithwa beyohlala emakhaya. Kuyalahlwa, asingeni nemithwalo, asingeni nezimbo zaselokisini. Kuyalahlwa, kuyalahlwa. Uqala uhambo olusa, uthi ohlabelelayo sangehlukene nezwe lomoya ngobekezele. Uthi abanye baqala kule ndlela bayitholi kumcingo, uthi bayinkosana abayobekezela. No, siyalahla, asingene imithwalo, asikhule ecaweni kanti siphethe imithwalo, siyalahla, kuyalahla. Uthi uPaul yonke into ebikade inzuzo ndayishaya undiva, ndiyibonela ukuthi inkukhu iphi inkukuma yakho. So uthi uPaul, as I continue, as I continue, come here, ngizapha mfowethu baleka. Uthi njengoba ndiqhubeleka nje kunezinto ebendizigcinile ndingekadibani naye emathafeni aseDamasko, bendikakathile, ndinamagunya, ndinezinto ezingamabhongo. Ngelishwa ezinto ezingamabhongo ziyakhabana nomthetho kaThixo, ziyafuna kumthetho wamaJuda, zindinikeza irenk kumthetho wamaJuda, kodwa kumthetho kaThixo ziyakhamba. Ngoba awulahla lento athi uPaul uyilahlile, zinto ezingafunwa nguThixo, zinto ezingamasikisi, zinto ezingathanda uThixo. Uthi zonke ndizibalele ukuthi ndizinkukhu ngenxa yokongama, ngenxa yokongama kwantoni? Bokumazi. So the more umazi, it will be the more ulahla. Into eyenza abantu bangalahli lethi babamazi uKristu, basindiswa, bahlala ecaweni, baqhubeka nonkqubo zecawe, bahamba bengalahlanga. Kwathi ngoba kudala behleli, kwathiwa mabashumayele, kwathiwa mabaphumele inkosi, kwathiwa mababebotshemele, kwathiwa mabengamadoda amakhulu, bengazange balahle. Yintoni owayilahlayo mhla wahlangana noKristu? Yintoni owalahlekelwa yiyo? Hayi madoda, salahlekelwa, salahlekelwa ngenxa yokongama bokumazi uKristu. The more you know him is the more uzoba nento ozilahlayo. Tata, nifuna namanzi wakho, funa namanzi. So the more umazi, ngoba sisiwijele ebheke bukumkani, but into esiyijongayo hamba mfowethu nabo bukumkani siyaspeak, but they will not take it easy, take it easy. Hey, come here, come back, ndazeli pasele exam ngiyabuyisa ngesikhathi bathoyina awuzopasa. Wena uqala kwiKingdom khona into zilahlayo. So kumele kasijonga emva
zintoni owazingahlala apha. uPaul usazi uPaul akathethi nango-rape, wayengarape, wayebulala nje ejutshisa amakhono. But into ezininzi ngamasiko kaJuda, namasiko esintu samaJuda ayamxabanisa noThixo, and namasiko ayemenza lemkhulu. Wayengumuntu ohloniphekileyo, akangaba wayeyinhlabi noba wayeyintoni na, kodwa wancama lento wayenayo. Wancane ukuhlonitshwa yilali, wancane ukuhlonitshwa sisizwe. Kuyawunceda ntoni ubuzuzizwe lonke kodwa ulahlekelwe ngumphefumulo wakho? Wathi uPaul, kunoba ndilahlekelwe ubomi bami kunoba ndiqamele amalungelo, ngoba siyamangala sihamba nabantu ukufundisa umakhotyana, kodwa xa sibajonge emva abalahlanga. Elubakhontwe esiyibonayo emva kwakho ilahlileyo, loo nto ithetha ungaziselapha kuwe, awubalahli. Naba sibashumayeza xa bengena badibana nawe ungalahlanga, bacinga kulahlwa. Sizotsho namhlanje uyalahlwa, ngoba le nto esayithola iyalahlisa, le nto esayithola iyalahlisa. Awuthola flethu masithola uhlale phansi. Andike nje iBhayibhile nendawo. So if azikho apha emva kokuthi ukuthi wena uhamba nazo. Yini monywe? Ekhe Sincede baba. Abona ku-Isaya 35. Isaya 35 verse 8. Uthi kuyabakhona umendo nendlela kuthiwe indlela yobungcwele. Uthi bonke abahamba ngayo ngeyabo, ayo yabantu bonke ngiyabahamba ngayo. Uthi kodwa into endiyithanda noba ibonakale ngathi inzima le ndlela, uthi kodwa ke ngoku xa sowuhamba ngayo awulahleki noba usisideke. Uthi kule ndlela kungeni ngonyama, hayi akukho marhamncwa. Bayafa abantu of our age, bayangcwathwa abafowethu abazintanga zethu, sibangcwaba besithuka bethi uyayidla nini life. Uyibhale wabambona apho umfundisi ona 20 years, bathi bathi wabambona apho umfundisi ona 30, wabambona apho hayi wehlulwa ngamantombazane. Sibangcwabe ngoba bethuka ethi ngehlulwa ngamantombazane. Xa kufiwa bowabo kubizwe noba ndingcwabe, ngoba thina le kwethu indlela noba ibonakale ngathi kubudenge ebantwini, kodwa one thing for sure is a safe way, is a highway of holiness. Ithi iBhayibhile akukho rhamncwa, abarhamncwa abantu emhlabeni akekho kule ndlela, ngoba sihamba kuwona wendlela. Ingonyama ezigcwe ngabantu, we are safe. It's not a waste. Ukusindiswa hayi bazalwane, uyasindiswa primary, abantu besenza amanyala, usindiswe high school, amantombazane nama-boyfriend, usindiswe varsity, abantu beno-sugar debt, ufundiswe kwi-workplace, abantu benomakhwapheni. Inkosi kuthiwa usindiswe kugogo, ogogo behlalisana bengenwa, akangena ugogo ohlangene noJesu, ngokuhlala noJesu uhamba kwewona wendlela, indlela yobungcwele. Gospel koni makwabo nemabuto mabengakuluntu azimakwabo futhi zinkintsela ngo-mastermind koni makwabo ebhala zenza i-night of prayer, zenza imikhumbi ebusuku. No, ayiyo le gospel. Ubone igospel ethile kwikona ethile ebhala wabona abantu besenza amanyala. That is not what we preach. That is not the gospel we preach. Kunemakwabo ezicula kamnandi esishumela kakhulu, zenza imikhuba zange ziyilahli imikhuba, aziyekanga imikhuba, zishumayela ziyenza, zihlabelela ziyenza, zikhonza ziyenza. That is not the gospel of the Bible. Ayiyo yeBhayibhile ngeyabo ivangeli yabafana baseBhayi. No, siphethe yaseBhayibhelini, siphethe yaseBhayibhelini. Intombi hlukana nezona, umfana hlukane nezona, umfana hlukane namantombi, aphinde umfana ahlukane nabafana. Ngoba ngoku ngawubhidisa ngo ungathi umjongo uba akanama
kuse-21st century inzima kakhulu. Ungathi uvuye umntwana wakho akayenzi imikhulu. Uthi hayi shem uhlele hamba nabanye abafana. Kanti benza amanyala. Umfana komunye umfana. The gospel we preach. Yehlukanisa umfana nabafana. Yehlukanisa intombi nabanye amantombi. Iphile ndwele. Amen. Gospel. This is the gospel. This is the gospel. So they go to Paul unless you are born. Uzalwe ngamanzi. Uzalwe nangomoya. Ngeke ungene. So into wenza ungene lilizwi likaThixo. So ilizwi likaThixo lizakwenza into lizakulahlisa. Yalahlisa sikunilizwi ithi. Sasivela wena imali ithini izwi. Akutsho ukufundisa uMantolo kuthi izwi lithini izwi kuthi izwi sikunika lona izwi likaThixo. It's powerful. So bekuthi ke unless you are born of the water and born of the spirit you cannot enter. Ngoba imithwalo ingangena ecaweni. Ube mthakathi ngosusecaweni kodwa xoba ngeke umqumqalo phakathi. TikTok ithi bathi abathakathi abaxexeza benze bombuli lide lithi nezinja ngaphandle embusweni ngangena ecaweni but kwi-TikTok ngaphandle. TikTok abenzi bobubi ngaphandle abe-TikTok kuyalahla but intuthiko ayibekayo uba ilahlisa abantu ubeke izwi nomoya engcwele. Ngoba kunganzima ukuzilahlela wena. Futhi noma ukalahli, don't worry. Lento ikhumbula nje bandithetha. Suthi hayi kuthi kunzima kuwe. Njengoba kuyikhumbula kuthi uThixo sekunika amandla kuyeke. Don't worry, asizilahleli. Asisiyohluleka thina. Ngeke ukwazi ukuyeka izono ngobuno kwakho. Akekho umuntu ongayeka izono ngobuno kwakhe. Akekho umuntu ongalahli. Asikwazi kulahla. Sancedwa ngamanzi. Asihlamba ngoba izwi likaThixo lifana yabona xa usindiswa njengokusindisiwe asisonisela 28 corrupt mind. Ngoba yami corrupt phila ngokusurvive ngokutsotsi ngikhule kanjalo so yayisengqondweni yami. So xa usindiswa uzana kangqondo ufana nepheyile enamanzi amdaka. Xa usindiswa uxolele izono ngoba namanzi amdaka. Athi uThixo lilungisa evi ngoba ingqondo semdala. Uthembe ntoni uThixo? Uthembe awakha amanzi alilizwe. Uza nale pheyile yakho igcwele amanzi anjani amdaka. Ibekwe phansi kwetephu yamanzi anjani aclean. Kuvulelwa amanzi aclean. Angene kwipheyile egcwele akachithwa. La amanzi aclean afakwa kule pheyile. Into abalekile wena suyisusa ipheyile. Makahlale ngena agcwale ngoba ipheyili khona amanzi amdaka uyivula uhambe uyekinako ubuye xa ubuya lamanzi bemdaka asepheyileni uzawufika clean ngoba the more engena la ayaphuma amdaka the more engena ayaphuma amdaka. Nezwi likaThixo lisebenza kanjani. Suka nawaruba ndizawuyeka kanjani i-boyfriend. Faka izwi likaThixo. Suka nawaruba ndizawubaxolela kanjani wandilahla ndisemfika utata ndareyithwa ngumalume ufanele ukumzonda. Suka nawari faka izwi likaThixo. The more ufaka izwi iyaphuma inzondo. The more ufaka izwi iyaphuma ukhohlakala. The more ufaka izwi iyaphuma imisebenzi yenyama. Faka izwi. Wena iza nawe khaya zisisiku sakho. Faka izwi lingamanzi asihlambayo, lingamanzi asigcwalisayo. Asizenzanga uba sibengcwele, sabamba izwi lakhe. John chapter 15 verse number 3. Mina senihlambulukile ngenxa yelizwi. Hlalani kulo. Into ehlambulula abantu lelizwi. Asibathuka abantu, sibanikeza izwi. Asibahohlisa abantu, sibanikeza izwi. Asibakhululisa impahla, asibabekela imithetho. Akho mithetho apho, sisindisiwe.
The word will never fail you. Hallelujah. Isaiah 48. Isaiah 40. Verse number 8. Yeah. Inhlanhlamvu zibune uthi kodwa izwi lakhe hlala nini uthi akambumuntu bangaxoka engekungena unyana womuntu bangazohlola into ayithethayo manjani bamba izwi lakhe ngeke luphoxe izwi lakhe so uthi ke ngoba uthanda uzame ilizwi uzame nokumoya Nkosi yami. ngikuthola izwi lesothola ngoHoly Spirit kumele uzalwe xa umoya engcwele kuzala uxa ekuconvict khona into ethetha kakuwe uyazi uyakuzala xa imane ethi yena le ithi khona into ethetha ithi nasebusuku ithandaza usophumile emnyango uthi bekhona ayongqondo yakho nguye bathi banguwe sikhumbuleleyo nguye nje bethi thandaza uyayazi uba khona ingozi oyisetshelweyo enxesha uthandazayo ukudiliza laa ngozi make kuvuse ebusuku ngo-12 bekhona ethi vukayo thandaza ayongqondo yakho uyayazi uthixo uba nje bakungo-12 ngo-3 ikhona into epleniweyo emkhathini so nje bekuvusa ngo-12 xa uthandaza uyayichitha laa nto wena so into kuba besinovula amehlo sibone into uthixo asisindisa kuzo besingeke singamameli uzakwenza yonke into athi uyenze ngoko nangoko so it's just that awuboni but xa uvuka uthandaza uthi usubebona mhlawumbe akaboni wena mhlawumbe umntwana wakho akasindiswanga nje bethi thandaza nje nanke uwotyiwe ukhonjwe besibhamu enxesha uthandaza awazi wena enxesha uthandaza mina ndake ndathandaza ngoSeptember 2024 September umfowethu segoli iginza kanti njengoba ngithandaza andithethi nayo asesithobola laa veki ngandithandaza ngayo kukhona into mandimthandazele yilaa veki wabeva ngumbane beyokoba cable test wambetha umbane bafa abe-3 bafa boyi-3 bafa boyi-3 leyasekhaya yavuka bafa bangcwadi leyasekhaya yavuka asesithokola lento ubuye ngoDisemba yabuza uba ithi yayithini idate yokulimala kwakho yilaa veki wakhona kwethi mandizile ukudla ndithandazele yena kuthiwa mthandazo endawenzayo wabamba andizazi mna andazi uba kwenzekani kuye qha ndenza ubudenge kuthiwa thandazela ubani ba ndiyakuthandazela nawe kanti nje mandimthanda ndalanda umntu ekufeni ungadlali ngomthandazo especially lona umthandazo ukuba usubumamele uthixo ethe so i-instructions zakhe zikade so ingangabi kanti inceda wena mhlawumbe inceda umntwana wakho mhlawumbe inceda umntwana kowena but God, listen to the Holy Spirit so ke kumele uzalwe ngoHoly Spirit funda phaa ku-Efesus thandaza Philippians chapter 3 verse 9 ke ngoku verse thandaza ngo-verse 9 Ifunyanwe zibuye. masimiyeke masiye ku-10 ixesha selimkile Ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwayo. so kuthi uPaul ukuze ndimazi uKristu so lento kuba ukumazi kwakhe kwamenza uba ayelahla wabona uba njengokube yelahla ukumazi kumenza elahla ukulahla kumenza abe namandla ukumazi kumenza alahle ukulahla kumenza abe namandla the more elemazi the more elahla is the more eba namandla wayibona uba noma lento yamandla nengadikhlane emayiki senthandaza wayibona uba lento yamandla le imnandi yasebenza uthi ke ngoba pha kuverse 10 hayi sengithathe isigqibo ukuthi mandimazi kubhetele ndiphilele ukumazi kubhetele ndihlale ndimazi ithi iBhayibhile uPaul wayesekwilevel yoba kubekwe itshefu yakhe ebantwini baphila bagulayo wayesekwilevel yoba adlule ngesithunzi njengabanye abapostoli xa bedlula isithunzi sakhe
ngoba lento yokumazi imenza lahle, leyo kulahla imenza benamandla. Uthi ke ngokusendimazi kwanamandla ovuko lwakhe, amandla mvusa wabafileyo, amandla mvusa wabafileyo atholakala kumoya oyingcwele. That's why in Romans chapter number 11 verse number 8, chapter number 8 verse number 11, uthi umoya kaThixo owavusa uKristu kwabafileyo. That means intona yavusa uKristu kwabafileyo kumoya. Uthi kuPaul usendimazi kwanamandla ovuko lwakhe, amandla ovuko lwakhe atholakala kuHoly Spirit. uHoly Spirit nguye owavusa uKristu kwabafileyo. Xa khona yena kuba khona amandla okuvusa into ezifileyo. Uthi uPawulos sendigqibile, sendidecidile, I am going nowhere. Wayefana noPetros xa besithi singasuka sibheke phi, ngoba amazwi akho ayaphila, amazwi akho anobomi. Asisayindawo, sihlelapha, uSathane uyadlala noba kuza amatye, we are going nowhere. Noba abantu bayasibale bathi uzawusindiswa kanjani, bathi uneliswa mfundi wave wakhetha inkosi ngokungena ifestive. Don't worry, akhona amandla avusa uYesu kwabafi azokubamba akudlulise kwifestive. Don't worry, uthi ndizawukholwa kanjani ekhaya, ndiyathukwa njalo ndiphuma neBhayibhile ndiyonyeliswa, kuthiwa khawumjonge lo, khawuyijonge lebhali. Don't worry, kukhona amandla ovuko lwakhe. Bayeka abantu bathethe, bazawukhathala bayeka ukuthetha, bake bathetha nabuthi kodwa ngoku abasathethi. Xa besibona bathi mfundisi ithandazele. Don't worry, sake sathuka emakhaya kwatulahla isiko, kwatulandela inkolo yabelungu, kodwa namhlanje xa kukhona ingxaki ufowunelwa mna kuqala, ngoba kukhona amandla endiwaphetheyo. Xa kukhona ogulayo kubizwa mna kuqala, xa kuphatha izigqibo ezicritical kuqala ingcebiso kunguqala. Kwenze njani? Kunamandla endihamba nawo, kunabantu kunabantu efemeli ababhetele kunam ngokwasezimalini nangokwasenhlalweni, kodwa benza into ndingekho. Impilo kaKristu, amandla kaThixo alapha kubo abenza bakholele uba noba imali ngekhona, kodwa uba le ndoda ikathethi ingangaphumeleli into esiyiplenayo kwinto yonke esiyiplenayo. Kodwa ngoku endandiqala ndisamkela uYesu, babesithi ndilahla isintu, bathi ndilandela inkolo yabelungu, kodwa namhlanje laa nto babeyithuka. Just like uJoseph, ithi iBhayibhile babemthengisa, bemfaka emgodini, bezama ukumbulala. Kanti one day uJoseph uzoba yipremier, uzoba yipresident. Baphela ukudla ezweni labowabo, babheke eJiphuta. Xa befika eJiphuta, lo bamthengisayo, lo babemcaphuke bezama ukumbulala, bafika kunguye ophethe intambo. Wababona bengamboni, wabaxelela uJoseph, wathi bafowethu ndinguJoseph lona mthengisayo, kodwa laa nto enaniyenza yayiseqeleni kaThixo, andinizondi. Wabanikazi ukudla, ngoba njengoba bekuthuka kusasa impendulo yabo uThixo uzayibeka phambi. Usungabakhumbuzi, usungababaphi ngenhliziyo. Supply, provide them, for the glory of God is risen upon you. Ukwenza uThixo kube sisibane, kube kukukhanya phakathi kobumnyama. Uthi uPaul, ukuze ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe. Abantu abazosurvive ngabantu abamaziyo, bazinamandla ovuko lwakhe. Lo mhlaba ukhohlakele, ngeke simelane nawo, singawatholanga amandla ovuko lwakhe. Abantu balo mhlaba bayalonyelisa igama likaYehova,
wafaro singaphetanga nto. Uthi iBhayibhile uMoses waya phambi kwafaro waphosa intonga yakhe, nabakafaro baphose zabo, kodwa kaMose yajika yazigwina ezinye. Nawe kunamandla izulu elizokunika wona, suwesaba ungesabi. Jeremiah, fear not. Baninzi abangakuwe kunabaselutshabeni, mkhulu ongakuwe kunalosezweni. Into ayidingayo udinga amandla ofuko lwakhe, kunamandla avusa uJesu kwabafileyo. Lamandla la afika intombazana izazi uba ayikwazi ukuziveta, ithanda abafana, angene entombazaneni, intombazane iqakwe yiyo, afika namandla umfane with-drugs. Ngesengithandazile le mike, ngesendigqibile. Afika namandla la, intombazana ingazazi noma ingumama noma ingutata, ingazazi noma ingugogo, bakade afika namandla abuyisa idignity yentombazana. But why you Paul? Ethi no, kubhetele ndihlale ndimazi kwanamandla ofuko lwakhe. Amandla ofuko lwakhe ayatholakala kunabantwana abazawuhamba izitrate zaseNew Bright bembetha amandla, benza izimanga, beqetshele uThixo. Kunotata abazawuphinda emizini yabo kuvuka into ezifileyo, kubaleka amadimoni, kukhohlela impundu. Sebekhona amandla, sengathi namhlanje ungaphinde ekhaya ungene kulo, kodwa uthola amandla. Amandla ofuko lwakhe, amandla ofuko lwakhe, amandla ofuko lwakhe. Bonke abakholwayo bathenjisiwe amandla, asisiwanga sodwa kulo mhlaba okhohlakeleyo, kulo mhlaba obulalayo. Uthembe ntoni Thixo? Ndiwashiye namandla ofuko lwakhe ukuze ndimazi kwanamandla ofuko lwakhe. Ladies and gentlemen, after sihlangene noJesu, kunamandla azawusiphilisa, kunamandla azawusihambisa endleleni. Uthophole ukuze ndimazi. Tangaza nabantu emsuka bathi mina ngifuna ukwazi uThixo namandla ofuko lwakhe, nasengithatha isigqibo sokumazi noba uSathane angazisa ntoni. I want to carry the power, I want to be clothed with the power. Phela kunalomthandazo usuka apho ngaphambili, uzapha ngaphambili, so that I may know him. Masithandaze sonke siziphakamisele kubo izandla zethu, kodwa mawuthi namandla avusa uJesu kwabafile, sengathi ndingawomphatha. Ya into azihambi kahle ekhaya, asilali siyoyika, sikhuthwa zizilo, sikhuthwa ngamadimoni. Ndiyehluleka, andazi ndizophila kanjani. Ndiyamthanda uThixo, yintoni engandinceda. Nanka amandla avusa uJesu kwabafile. Lift up your hands. Koshandela Maya, ulabashanda labasika. If you believe, kazolapha ngaphambili, uthandaze ngenhliziyo, uthi Nkosi ngiyawadinga lamandla. Utsho nje ngenhliziyo, ubale izinto oziboyikisayo, ubale izinto ozibohlulayo, uthi ngenxa yalento, nangenxa yalento, nangenxa yoba ndikuthanda Thixo, ndinikeze lamandla, ndomphathise lamandla. Sonke into siyathandaza, ezo ngaphambili ukufundisa umakhotyana. Sonke into siyathandaza, akhona lamandla, akhona lamandla. Ngeke akusiye ungenancedo uThixo, ngeke akusiye uyinkedama, ngeke akusiye ungenakamfatha, ngeke akusiye ungenamomelezi. Uthemba amandla akhe, phakamisa izandla zakho, wavala amehlo akho. Yes, Lord Jesus Christ.
Phakamisa isandla, vala amehlo. Nangamandla azakuhlapha phezu kwempilo yakho. Abanye bazoza umbane ugijime emzimbeni. Abanye bazosuka ususe umlilo kamoya ingcwele usehla phezu kwabo. Abanye bazofa amandla egijime emzimbeni. Close your eyes, lift your hands. Hallelujah, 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 hallelujah. Nakabasha, nakabasha, naka, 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 tata, tata, power, power, I said power, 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 power,
Au tatuma tomela. Au kukodela shala sefuri. Yemacho. Kukodela sawa shafuna ngoku. Au. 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 Ai. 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 Nawe shabula kwa mfa. Mwenwele ausante wa mamkela. Kukuya mkelwa umoya wetwele. Tikala nawe use apata pambi. Uyawutholegea wapana weminyaka. Uyawutholegea kuwela. Uyawuthola umhlobo zosuka ngabantu. Uyawutholegea thethayo. Now you need a refilling. Okay, but you feel that there is no power in you. Hakuna majuvi void. Wisito mukatuzenza, hausazenza. Mukatusumaela, hausasumaela. Mukatutandaza, hausatandaza. Mukatuligela, amaisha waseko ngentami. Tuminefka. Yo, efunsumbula handiyazi kabisa. Inkosi. Hey, inkosi ukamile mwenye ukamile. Hey, ukamile mwenye ukamile. Au, tulishe ziyo yako. Kapa kamsikao anyengo yako je. Kamsikao anyufa Amerika. Kwa sababu mtongo zenaye. Kwa sababu mkama wako. Kwa sababu idoishi ya kaya. Kwa sababu mtongo zenaye. Na kumsaba wako ya Afrika. Power.
wakopelekwayo ismaili yamevulumileyo inafishiwa in the mighty name of Jesus. Ukupelekeke wantwini ulwembuyenzeka esandleni sakhe uqobo lwembilisi emlonyeni wakhe akhuphayo promeshele yashota asawuvumelelo umzimba wakhe uqalise ekudela Samatoko Ipakasanama Kantoposika Parakosapa Usapaka Yatokosika We bless you, Lord. We give you all the praise in the name of Jesus Christ. Azothandaza nxa kuvale egama likaYesu waseNazaretha. Ashatokosha.